Je faisais ma ronde habituelle dans la création, afin de pouvoir aimer et glorifier comme le divin Fiat lui-même aime, et glorifie dans toutes les choses créées. Je me disais, mon doux Jésus m'a fait parcourir toute la création, comme pour atteindre sa volonté dans tous ses actes, et lui tenir compagnie pour lui donner un de mes « je vous aime », « je vous remercie »,« je vous adore », et demander que son royaume vienne bientôt. Mais je ne sais pas tout ce que le divin vouloir fait en chaque chose créée. Je voudrais le savoir afin que mon acte puisse être un avec le ciel. Je pensais cela. Mon toujours aimable Jésus, toute bonté, sortit de mon intérieur et me dit « Il est juste que la petite fille de ma volonté sache ce que fait celui qui est à son origine. Tu dois savoir que mon fiat éternel ne remplit pas seulement toute la création, et qu'il est la vie de chaque chose créée, mais conserve aussi toutes nos qualités répandues dans la création tout entière. En fait, la création devait servir de paradis terrestre à la famille humaine, et devait être par conséquent l'écho des béatitudes et des bonheurs du ciel. Si elle ne contenait pas les joies et les satisfactions de la patrie céleste, comment pourrait-elle former le bonheur de la patrie terrestre? D'autant plus que la volonté étant une, ce qui béatifiait et le ciel et ce qui devait rendre heureuse la terre ne faisait qu'un. Si tu veux savoir ce que ma volonté fait dans le ciel, dans cet azur qui apparaît toujours ferme et étendu par-dessus votre tête, il n'y a pas un point où il n'est pas possible de voir le ciel. De jour comme de nuit, il reste toujours à sa place. Ainsi, notre volonté garde étendue notre éternité, notre fermeté qui jamais ne change. Elle demeure toujours en parfait équilibre, sans jamais changer à cause des circonstances. En aimant et glorifiant notre éternité, notre être immuable rend la terre heureuse. Elle dit à l'homme, « Regarde, et prends comme modèle le ciel qui est toujours étendu au-dessus de toi. Sois toujours ferme dans le bien, tout comme je suis toujours étendu ici pour te protéger, afin que toi aussi, comme un deuxième ciel peuplé d'étoiles, qui à tes yeux semble si bien relié aux cieux, que l'on peut dire que les étoiles sont filles du ciel, pour que tu sois également ferme dans le bien, et pour que le ciel de ton âme soit constellé d'étoiles, comme d'autant de filles nées de toi. Aussi, en faisant une ronde dans la création, lorsque tu arrives au ciel, toi aussi, uni avec notre volonté, aime et glorifie notre éternité, notre être inébranlable qui jamais ne change, et prie afin qu'il puisse rendre les créatures fermes dans le bien, qu'elles puissent être le reflet du ciel, et jouir du bonheur apporté par un bien continu et jamais interrompu. Ensuite, poursuivant ta ronde dans l'espace de la création, tu arriveras au soleil, une planète qui est plus près de la terre que le ciel. Elle est créée pour apporter aux créatures la source du bonheur terrestre et les images des béatitudes et des saveurs de bonheur de la patrie céleste. Veux-tu savoir ce que ma volonté fait dans le soleil? Elle glorifie notre lumière infinie, nos innombrables saveurs. Elle aime et glorifie l'infinité de notre douceur, les indescriptibles nuances de nos beautés. Avec sa chaleur, elle fait écho à notre amour immense. Oh, comme le soleil chante nos louanges, aime et glorifie notre être divin. Notre divinité dévoilée béatifie toute la patrie céleste par des actes toujours nouveaux. De la même manière, le soleil, écho fidèle de son Créateur, céleste porteur de la suprême majesté, voilé par sa lumière dans laquelle ma volonté domine et règne, apporte le bonheur terrestre à la terre. Il apporte sa lumière et sa chaleur, il apporte douceur et saveur, presque innombrables, aux plantes, aux herbes, aux fruits. Il apporte couleur et fragrance aux fleurs, étant de différentes nuances de beauté, propres à ravir et embellir toute la nature. Oh, combien le soleil, ou plutôt ma volonté dans le soleil, à travers les plantes, les fruits et les fleurs, offre un véritable bonheur terrestre aux générations humaines. Et si elles n'en profitent pas pleinement, c'est parce qu'elles se sont écartées de cette volonté qui règne dans le soleil. Et la volonté humaine, en s'opposant à la divine, brise son bonheur. Et ma volonté, voilée dans la lumière du soleil, aimant et chantant les louanges de nos divines qualités, du haut de sa sphère dit à l'homme, « En tout ce que tu fais, sois toujours lumière, tout comme moi, pour que la lumière puisse te convertir entièrement en chaleur, et pour que tu puisses devenir telle une flamme d'amour pour ton Créateur.
Regarde-moi. En étant toujours lumière et chaleur, je possède la douceur. Si bien que je la communique aux plantes et des plantes à toi. Toi aussi, en étant toujours lumière et chaleur, tu posséderas la douceur divine. Tu n'auras plus d'amertume ni de colère dans le cœur. Tu posséderas les saveurs et les différentes nuances de beauté de l'être suprême. Tu seras un soleil comme moi. De plus, puisque Dieu m'a fait pour toi et que tu as été faite pour lui, il est par conséquent juste que tu sois plus soleil que moi. Vois, ma fille, combien de choses tu dois faire unies à ma volonté dans cette sphère du soleil. Tu dois chanter les louanges, l'amour et la gloire de notre lumière, de notre amour, de notre infinie douceur, de nos innombrables saveurs et de notre incompréhensible beauté. Tu dois demander pour les créatures toutes les divines qualités que contient le soleil, afin qu'en trouvant ces qualités parmi elles, ma volonté puisse venir régner sans voile, avec son triomphe complet parmi les générations humaines. Et maintenant, ma fille, descendons dans la partie basse de la terre, allons dans la mer, où s'accumulent des masses immenses d'eau cristalline, symbole de la pureté divine. Ces eaux sont toujours en mouvement, elles n'arrêtent jamais. Elles sont sans voix et elles murmurent. Elles sont sans vie, mais puissantes au point de former des vagues si hautes qu'elles submergent et détruisent des navires, des gens et des choses, envahissant leurs rives après avoir renversé les choses qu'elles recouvrent. Et paisiblement, comme si elles n'avaient rien fait, continuent leur murmure habituel. Oh, comme ma volonté dans la mer chante les louanges, aime et glorifie notre puissance, notre force, notre mouvement éternel qui jamais ne s'arrête. Et si notre justice forme ces justes vagues mugissantes pour renverser cités et gens, comme une mer paisible après la tempête, notre paix n'est jamais troublée. Ma volonté voilée par les eaux de la mer dit à l'homme, sois pur comme ces eaux cristallines. Mais si tu veux être pur, va toujours vers le ciel, sinon tu vas te putréfier. Tout comme ces eaux très pures se putréfieraient si elles n'étaient pas toujours en mouvement. Que le murmure de la prière soit continuel, si tu veux être fort et puissant comme moi, si tu veux renverser les ennemis les plus forts et ta volonté rebelle, qui m'empêche de me dévoiler et de sortir de cette mer, pour venir régner et étendre en toi la mer paisible de ma grâce. Est-il possible que tu veuilles rester en dessous de cette mer qui me glorifie tant ? Toi aussi, créature, chante les louanges, aime et glorifie notre pureté, notre puissance, notre force et notre justice, en restant unie à ma volonté qui t'attend dans la mer comme sa propre fille. Notre mouvement vers les créatures pour leur bien est éternel. Le murmure de notre amour continue à travers les choses créées. En murmurant son amour, il veut le retour du murmure d'amour continu des créatures. Prie ma volonté de leur donner les qualités divines qu'elle exerce dans la mer, pour qu'elle puisse venir régner parmi celles qui la rejettent maintenant dans toute la création. Si tu veux savoir ce que ma volonté fait dans toute la création, parcours-la. Mon fiat, trouvant sa fille dans toutes les choses créées, se dévoilera et te dira ce qu'il fait pour la divine majesté, ainsi que l'appel et les leçons qu'il veut donner aux créatures.